Bang Icus kemana ya? Oh, kita udah beli kuenya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini orang ini dari mana, Bang? Dari mana nih, Teh? Hah? Dari mana nih? Habis ngeliat ABRI tuh, TNI lagi pada baris Oh, sono ya? Oh. Di situ ya? Iya, di situ tadi tuh. Ramai bener, Bang. Emang lagi Kagak, acara Bang, ya? apaan? Kagak bener. Ada yang kayak gue nggak, Bang? Agak ada yang kayak lu. Tuh, selain mobil monyong tuh, yang tadi mobil itu ada monyong. Ada mobil, bentuknya mobil, tapi kayak gitu. Peleburannya banyak bener. Peleburannya banyak bener. Tank. Lu Bang, bener. Iya, gua malah tahu. Ya. Gua malah tertarik gua. Tapi gue kayak tahu juga, Bang, padahal. Itu pesawat juga yang monyong begitu tuh. Yang kayak di film-film tuh, helikopter apa namanya, helikopter apa tuh? Yang pusat serem banget. Oh, baling-baling. Thunder. Lu Thunder. Thunder. Film. Itu namanya helikopter Apache. Oh. Iya, Blue Thunder aja kalau zaman dulu Blue Thunder kayak gitu ya. Lu ngomong dong, jangan diem aja. Apa lu tahu? Apa ini, apa urusannya ini? Oh. Ulang tahun. Nah begitu ngomong, Bang, nyambung. Ini tanggal berapa nih? Lu kalau kagak gak ngomong. Tanggal berapa nih sekarang? Lu tahu nih hari apa sekarang? Hari Jumat, Bang. Coba bener banget. Iya. Waduh. Ini dia arisan nih. Iya, ini arisan gua aja, Bang. Iya ini. Ini kayak habis dapat objekan ya. Objekan burung kayak ini. Burung darah. Minum, minum, minum. Ini air bener, Bang. Ya, air bener. Bang, Bang. Ini kayaknya yang baris kemarin tadi dah, Bang. Iya. Ini yang baris tadi ya. Saya nggak baris, cuma ikut upacara. Oh, tuh. Ini yang jualan. Oh, apa gua kata, Bang? Bang, sini, Bang, sini, Bang. Model nongol aja sih dia. Oh iya, Bang. Iya. Haji. Iya. Iya. Model congorannya sama. Iya. Ente tahu nggak? Ini hari apa sekarang? Dari Jumat, Bang. Benar, ya, Mas. Kalau ABRI pada berjejer setiap tahun ada acara kayak gitu, 5 Oktober itu ada apa? Lu arisan keluarga kali, Bang. Yang arisan keluarga bukan gue, kalau mau no, ABRI pada arisan keluarga. Abang tahu nggak ada apa itu? Itu hari HUT Tentara Nasional Indonesia. Iya. Kalau 10 Oktober itu aneh ulang tahun. Oh, gitu. Bang, kayaknya nih yang tampang-tampangnya kayak yang baris tadi dah, Bang. Iya bener. Lanjut dah. Bang, oh, nanya nih. Ya selamat sekalian. Entar dulu nih, abang tak bareng-bareng ke selamat sekalian. Iya. Mau nanya dulu nih, mau nanya. Abang emang bener dari ABRI? Tampangnya ada masalahnya. Congorannya kelihatan. Iya. Begitu. Iya. Abri bener. Oh, nih kita Bener kan? dari orang-orang Dari udaranya kelihatan. orang-orang dari TV Roblong mau ngucapin atas nama masyarakat nih. Iya. Mau ngucapin Dirgahayu. Dirgahayu Tentara Nasional Indonesia. Walaupun kita punya tentara banyak, abang perwakilan dah. Iya. Walaupun kita punya masyarakat banyak, Betul. keluarga banyak, Kita yang perwakilan wakili. juga. Iya. Selamat ya, Bang. Ya, Bang ya. Selamat ya, Bang. Selamat ya. Iya. Jadi gini, jadi TNI tanpa rakyat itu nggak kuat. Betul. Makanya kita harus gotong royong sama-sama. Siap, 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 Bang. Siap. Ya, cuma itu aja saya. Lo kalau ngomong siap-siap, lo kayak anggota aja lo. Ya kan deh, namanya kita ngobrol sama Abri kan mesti begitu. Siap, siap. Kecuali ngomong sama Lenong. Lo mau disuruh sama anggota? Yang kayak kuat gue. Nasi uduk udah siap maksudnya. Oh iya. Udah siap. Jadi sebelum kita makan, kita ucapin dulu nih. Rame-rame. Nah, ayo. Ayo, Pak. Dirgahayu Tentara Republik Indonesia yang ke-73 bersama rakyat TNI kuat. Iya. Jadi kan kita udah ucapin nih. Nasi uduk gimana nasi uduk? Ada di belakang, tenang aja. Ini ngomong boleh dulu. Minum dulu, minum dulu. Kalau gue bilang mah biasanya kalau yang ada ulang tahun, walaupun ada perwakilan, iya yang traktir. Iya. Oh iya. Iya dong. Maksud saya begitu. Oh gitu. Iya. Nah, kalau gitu, lu mulai tahu dah tempat makan yang Oh tahu dah, tahu, apal dah. Kue dongkal. Iya, kue dongkal itu dekat gang masjid. Nasi uduk apa kue dongkal nih? Kue dongkal dulu, Nasi pulangnya uduk buat dulu. nasi uduk. Nasi uduk dulu, pulangan kita bawa kue dongkal. Habis Bang, udah keburu habis. Mendingan gini, abang nyampe dulu dah ke tukang nasi uduk. Tapi ngomong-ngomong, mohon maaf ini ada telepon. Siap. Jadi saya lagi ada bisnis sama banyak. Mohon izin aja kamu. Oke. Iya, Pak. Ya, Pak, ya. Makasih, Pak. Terima kasih banyak, Pak. Iya, Pak. Iya. Iya, Pak. Sukses ya, Pak. Sukses ya, Pak. Sukses, Pak, ya. Sukses ya, Pak. Udah nanti ini saya udah saya bayarin. Ya. Oh, iya. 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 ABRI is the best. TNI is the best. Kita kalau ngobrol sama Abri kayaknya siku apa ya katanya. Kalau ngobrol perangkosan begitu nih, Emang. laki udah berdemo. Laki udah berdemo. Lu nggak ngeliat muka gua bang pucat begini bang? Udah deket nih. Yuk, Kita makan nasi dulu dah. Iya dah. Nonton Ada pokoknya. Oh, iya, jadi. Siapin. Sama Pak Abri yang tadi. Baik itu. Baik banget itu. Iya. Moga-moga selain bukan ABRI juga boleh yang baik itu. Iya, oh. Banyak. Kita doain biar rezeki banyak. Amin, amin. Biar kesehatannya Amin. dijamin terus. Iya. Biar dia masih merakyat terus. Iya, amin. Itu Amin. doang doa kita tuh. Amin. Amin. Apaan sih lu ngomong? Yaudah. Yaudah ya. Yuk.